في 3 2022. خونا جانا المسيله، درنا les clignotants arrière en opposition مع اللادات تاعها semi-dynamiques هكايا. درنا له كي يفتح la malle يشعل troisième feu de stop، وكي تغلق يطفى ال feu de stop. وثاني الطوموبيل هي نايضه، تقدر تفتح وتغلق كيما تحب مغلوقه، وتفتح بال l'empreinte normal. والصح قايتك كي تكون تمشي ب la voiture تقدر تطفي وتشعل الضو كيما تحب كي تكون ظلمه. هادو les voitures كي تكون تمشي بها لو كان demander la veilleuse تعاود déclencher لك وحدها auto كي تكون ظلمه وتمشي بها. رجعنا له كي demander veilleuse تقعد veilleuse، ما تعاودش déclencher وحدها auto. و lane assist رجعناها له mémorisée، تسمى كي désactiver تقعد désactivée ما تعاودش ت activer وحدها. L'éclairage intérieur progressif كي دير veilleuse يشعلو بالعقل ويطفاو بالعقل. ودرنا la programmation تاع les feux de jour avant ما يشعلوش غير مع ال auto، يشعلو دائما avant arrière. و bien sûr زدنا درنا له balayage تاع les aiguilles au contact، كي دير contact دير لك balayage تاع les aiguilles. و activer نا l'alarme anti-intrusion، كي تكون مغلوقه la voiture تقعد 30 secondes ت activer l'alarme تاعها، اي باب تفتح déclencher l'alarme. و l'activation تاع l'IoT في l'écran d'origine ديالو، bien sûr كلش في l'écran d'origine تاع la voiture. رجلي رجلك نوريا، راجلك راجل. واش رايك خويا؟ Bien. مرحبا بكم خالتي قايتي.